Puma! Pick! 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 5! 4! Pick! Sabi lang yun! Dahil na! Di na! Di na! Hindi na lakan! Ay! Nasa yan! Go! Go! Yes! Ano ang meron tuwing Pasko? Malawak yan ha! Go! Christmas party! Mas nakali! Chicken! Parol! Regalo! Regalo! 5, 4, Christmas light! barbecue! Grahams! Pero! Panggabi! Soft drinks! Christmas tree! Christmas tree! Mga inaanak! Mga inaanak nandyan! Salad! Mga kamag-anak! Salad! Pagmahalan! Gulay! Dahil dyan! Sasayaw! Letter na wala sa Christmas tree. One. Letter na wala sa Christmas tree. S. S. X. Z. Christmas tree sa'yo! Z. Ah, Z. Y. Oh! Dahil dyan! Si Jaila ay sasayaw! Hindi kita ito sa Silver's mga delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy! Ice cream good! Seven! Favorite na. Okay, kailangan ko ng... May pinas sa computer! Wala, huwag ano. Sabi ka, spaghetti. Ah, si Tito Joseph pala. Laboratory. Ano? Okay, kasi ngayon, dahil Pasko ngayon set, kailangan ko ng kanta sa caroling tuwing Pasko. Pwede kantahin na lang, hindi tayo pala, kanta ha. Kakantahin nyo. Bahay kubo! Nag-practice pa silang lahat, kung pala, balik ka naman, dito ka. Yan, David! Dapat